Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi iben aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyé, házir iben aijjar hóbor iben beca beci hóbor asé de endilla hóbor. Mane beca beci illa Russia, Ukraine ar Iran, America, házir Palestine, Israel hóbor loi motto asé. Házir fura cúruttu ziyan onora motto hóbor hoibi, iyan beci sobse dhoóñr hóbor ar. Yar bade yó aró dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol asé, kintu iyan beci dhoóñr. Kiyólla hoilé iben onora só. Muúntu duwá ziín dekkór, uggwá óilde Saudi Arabor king ar uggwá óilde Dubair president. Toi iben hás gorí gorí onorar haillar hóboror mazé, yar agor din hóboror mazé añí hoiyí, Dubair torfóttun Israele ziín kobza goríbo buli hoiyé West Bank or, yíanolla buli warning diyé. Yar bade iben onora só, Israel torfóttu ki goijjé? Israel torfóttu e macor mazé elan goittó de hondilla, enkori gorí. Israel torfóttu hoiyé de, añára e macor mazé West Bank ore, fura West Bank ore kobza gorí felaiyum, ar elan goijjum fura duniyar muúntu officially elan goijjum de, añára West Bank ore ki gorí felaiyum, kobza gorí felaiyum, enkori gorí. En time or mazé iben Dubair torfóttu warning di, ar Saudi Arabor torfóttu hoiyé, zeto mana goijjé bái onora só, ya Israel torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, thík asé, añára West Bank ore kobza no goijjum. Ki hoiyé de bái? Sirif Arob dece, Arob decor bútottu bekkín Arob decor de no bái, sirif diyan, er bútore ekkán diyan dece, Saudi Arab de Dubaiye sirif Amerika de Israelore dhomki diyé de, yíanor zoriya fura West Bank ore bái kobza goríbo hoiyé de, ziyan elan goijjé, elan cancel gorí felaiyé de, mane añára West Bank ore kobza no goijjum hoiyé de. Toi onora báfo sai, aijja Gaza mazé edigín, edigún manúic mara giyé de, bekkún hontarar zoriya mara giyé, onora báfo. E Arob dec ókkol inor zoriya no, ze Arob dece sirif West Bank ore kobza goríbo hoiyé de, yíanolla buli warning diyé de, yíanolla buli dhomki diyé de, yíanolla buli Amerika de Israel aijja, Israel to, Israel yamot elan goijjé de, añára West Bank ore kobza no goijjum. Kiyór zoriya? Dhomkir zoriya bái. Aijja Gaza mazé maramari, haçahaçi ziín Gaza mazé soler, in bekkín Arob dec inor zoriya soler de. Arob dec ine saito buli dhomki diyóre Gaza mazé ziín soler bái, ino bon gorí faitto. Tara inore bon no gorér. Kiyólla bon no gorér, yián tara buzé bái. Buzé, tara political kéla kélai táikke, politic kéla kélai táikke, uçá Gazar manúic bekkún mara zar. Tara saito buli Israelore dhomki diyóre Gaza mazé manúic ókkol zon mari felar bái, genocide gorér, inore bon gorí faitto, kintu tara no gorér. Etolla bái, har ekkán jinis loi buzá zai de, Arob dec ókkolor zoriya soler de. Tobe ekkán sobse dhoóñr ar beci sintar hóbor bái Gazar Folostinor babote. Tobe hás gorí Israelor ziyólor mazé Folostini manúic ókkol asé, total report mutabek endilla 19,000 ne 20,000 loti manúic Folostinor, Folostini manúic ókkol Israelor ziyólor mazé asé, inore report mutabek onora só alok gorí gorí systematically alok noiya zulum ókkol gorér. Mane beca beci noiya noiya illa zulum ókkol cúru goijjé, ítarar uore hondilla zulum hoilé illa karung lagai diya, buzón bái, illa aró oinno dhoilla, mane bekkún to hoiba ziyólor zulum. Ar en Folostini manúic ókkol Israele gorér hoilé bái ziyólor bútore zulum hondilla gorí onora hoi faron ze Folostini Gazar manúicore hondilla gorí baáre fura duniyar muúntu zulum gorér de, buzón bái, Israele. E Israele zodi Folostini manúic ókkolore baindá ziyólor bútore faile hondilla zulum goríbo, onora to añárar huan fura onora report or mazé hoiyé. Hondilla systematically alok alok noiya noiya torika loi, hon torika loi zulum goillé Folostini manúic ókkole bec zulum faibo de, bec duk faibo de, bec ocánti faibo de, endilla noiya noiya systematically hátiyar ókkol loiyóre illa Folostini manúic ókkolore ziín ziyólor mazé asé Israelor, inore zulum gorér hoddilla report or mazé lok faibo. Tobe ekkán beci sobse dhoóñr duk lage de endilla hóbor bái, onora sóbi ziyán dekkór bái, yían ekkán ziyán dekkór, yían dhoóñr mosjid bái. Israel ttu direct hamla goijjé de mosjid, onora yá sóbi arekkán asé de, yían mazé só, direct mosjid onora hamla goijjé de. Tobe onora só direct mosjidot hamla goijjé de, onora sóbi eçé ziyán dekkór, yían direct ekkán, ó yá bade onora oin só. Ibá furusa video accíl, añí video onora moto no dahái de, video mazé dhoóñr awaz loiyóre video yar. Onora to sailé dhor laibo, dhang gorí asé, beci ma bum uggwá hoijjé de, añí no dahái de. Tobe onora yían to buzi faijjó, mosjid eçé hottú hondilla, oçé hottú bum fori bade hondilla bái, ekkuare andár, ekkuare gura mosjid, ekkuare meçi mazé cetta bái. Ekku hamlar zoriya Israelor fighter jet ekkuare bum hoçé félai de bái, mosjidor uore bái. Tobe enki Arob dece ki gorér? Gunzar. Tobe ekkán sobse beci ar dhoóñr sintar hóbor, Israel ttu aijja ekku hamlar mazé 17 zon loti manúic ekku fáñti mari félaiye bái. 17 zon ere bútore buraiyo guraiyo gólai asé. Bura gura bekkún sób miliyóre 17 zon foijjonto manúic ekku fáñti hamla gorar zoriya mara giyé bái. Israel ttu sirif ekkán zagat hamla gorer endilla, alak alak basi basi hamla gorer endilla no. Israel ttu onora só raitta goijjé hamla, aró goijjé eskulor uore goijjé, illa tent ar gór. Tent hoilé onora hoi de, illa gura gura bañca banai táke de, illa bañcar uore ar eskulor uore, yá bade gór ókkolor uore Israel ttu illa hamla ókkol gorer, ziínor zoriya Gazar mazé ehón manúic ókkol agottú beca beci manúic ókkol mara zar, ar búkor zoriya beca beci manúic ókkol mara zar. Te bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Israelor news, onora só Haaretz hoó de ibá, zibá haaretz.com, onora dekó news ibá Israelor sobse dhoóñr news mana za bái, Israelor bútore asé de sobse dhoóñr news website channel. Te bái, Haaretz Israeli news or torfóttu onora ki hoiyé só? Giyé de August mac ibá mazé bóle bái, report mutabek hár ek dinor mazé, hár ek dinor mazé Israelor hamlar zoriya, Israelor hamlar zoriya hár ek dinor mazé 70 zon loti manúic mara giyé bái. Há, 70 zon. Lattar mazé ek dinor mazé 70 zon, 70 zon mane giyé de mac 31 tarikká mac ibá mazé mane hoddún manúic mara giyé, onora andaz gorí bafo sai. Hár ek dinor mazé 70 zon dóri mara giyé de, hone hoó de bái, bar dec Al Jazeera report hoó de, Israeli report hoó de, Israeli news channel hoó de, August mac mazé ibá mac giyé, ibá mazé dún manúic mara giyé, ine zodi borat gorí de, ek dinor mazé 70 zon, 70 zon loti manúic mara giyé Israelor hamlar zoriya Gazar mazé, en hoiyóre Israeli report accept gorí de bái, ere hono misá hotá ar asé né, onora bafo. Te bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, Israel torfóttu sirif Gazar mazé endilla zulum gorér de no. Israel torfóttu West Bank or mazé onora asé report mutabek Israel force zin West Bank or mazé asé, ata face asé, inottún endilla Folostini West Bank or manúic ókkolor uore hamla gorónor zoriya, shoot gorónor zoriya tin zon loti Folostini manúic West Bank or mazé endilla gáil óiye hoiyóre report or mazé lok fua giyé bái. Gáil óiye ki gorónor zoriya, hamla gorónor zoriya. Israel ki gáil óibolla hamla goijjé na, mori zaibolla hamla goijjé, kintu gáil óiye Allah basai jan asé foijjonto asé. Kintu bái, gáil óiye dóile onora bafo, Israel torfóttu hospital ókkolottu zaito no der dóri. Gáil óiye de manúic ókkol unor muntu zari. Beci hótornak gorí gáil óiye dóile mara zaibo de bái. Endilla gorí zulum ókkol soler West Bank or mazé. Te bái, añí onorare Iran loiyóre, Amerika loi, Israel loi, Folostin loi baziya hóbor ziín asé, índore hoiyum. Yar bade bái Russia Ukraine or gín hoiyum. Beci beci zoruri hóbor asé ar muntu. Te bái, hás gorí bái, onora só Donald Trump or torfóttu Iran ore, endilla moto Zimbabwe, yar bade Brazil. Tará tinnán dec, Zimbabwe, Iran, Brazil. Tará tinnán decore Amerikar torfóttu ban goijjé de hondilla hoilé, e tinnán decor ziín ki ókkol asé, UN or mazé hotá hoó de manúic ókkol asé, UN or mazé uggúa ki óibo bái, dhoóñr 22 tarikká Folostinore support goríbolla, Folostinore dec manibólla hodin dec razi asé, Folostin ehón no yani hodin dece dec manibó. Íinore giya goríbolla buli ki goijjé bái, endilla uggúa, UN or mazé uggúa endilla conference óibo. Íbar mazé bái zai no faribólla buli óre Brazil ó zai no fare fán, Iran ó zai no fare fán, ar Zimbabwe hoó dec, tará tiní deci e UN or mazé zai no fare fán. Amerikar torfóttu goddari gorí óre. Kiyólla hoilé goddari kiyólla gorí fare hoilé UN or ki office hoçé bái, Amerikar New York or mazé. Te endilla UN or office ot za forer dóile Amerikar airport ot lama forer, Amerikar airport ot lama forer dóile Amerikar visa lager. Te bái Amerika zodi e tará tiní decor ziín officer ókkol asé, ínor visa bon gorí der dóile ar Amerika zai no fare, faribo né no faribo. Tolla Amerikar torfóttun e goddari gorí óre, e dadagiri deháiyore, tará tiní decor visa bon gorí diye, tará tiní decor officer ókkol, ziín ki official ókkol asé, UN ot zai óre hotá hoi no fare fán, tará tiní decor endilla bon gorí diye hoiyóre hoiye. Kessú report or mazé aijjó foijjonto bon gorí dibolla dhomki diye, ar kessú report or mazé bon gorí dibolla kucíc gorér en hoiye, ar kessú report or mazé bon gorí de félaiye en hoiyóre lok fua giyé. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí bái onorare hoilam de France, British, Germany, tará tiní decor torfóttun endilla Iranore beca beci dhoóñr sanction lagai, Iran hono dec loi sodori gorí no fare fán UN or mazé. Te bái, hás gorí Iranor ze Prime Minister asé, Foreign Minister hoó de, sorry, Foreign Minister ziba asé, íbar torfóttu hoiyé de, tará tiní dece Iranore sanction lagaiyóre beca beci dhoóñr mistake goijjó, tuáñra beca beci dhoóñr golti ham goijjó. Yíanolla buli tuáñra to beca beci dhoóñr gunári óibo muntu zaiyóre, ótolla buli sóore bore beci deri no óite Iranore sanction ziba lagaiyé, block ziba lagaiyé, ibáre ki gorí félo, loi félo. Yar bade fissa zagói mani, fissa zagói mani tuáñra mamala iín muntu no aiccó. Tará tiní dece kiyólla gorí sanction lagaiyé en hoilé Amerikar loi nuclear babote hotá no hoór en hoiyóre Europe dece lagailo diya. Hono mani asé né? Amerikar loi Iran loi hotá no hoór, nuclear babote deal no gorér de yíanolla buli Europe dece Iranore sanction lagai de. Tóile Irane hoó de tuáñra ere mazé aire ki no goijjó no hokká, yíanor zoriya tuáñrar gunári óibo. Tóile buli tuáñra fissa zagói en hoiyóre Europe dec ar tará tiníyan decore Iranor foreign minister or torfóttu dhomki diye. Te bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor Iranor nuclear or babote. Te bái, hás gorí óre uggúa group, nuclear or uore nozor raké de endilla uggúa group, NPT hoiyóre uggúa group. Íbar mazé NPT group íbare Iranor torfóttu hár ekkán zankari re dito. Nuclear or babote zedún zankari asé, mane NPT íbar mazé agreement goijjé Irane, sign goijjé. Mane nuclear or babote zedún hotá, uranium barar ki no barar, ki buzó né, facility banar ki no banar, zedún mane NPT group asé, íbat hár ekkán jinis Iranor torfóttu update dir. En time or mazé yó, buzó né bái, en illa mazé yó Iranor uore kintu hamla goijjé ki hoiyóre, nuclear banar en hoiyóre, hone Amerika de Israel. Tobe Iranor torfóttu Iranor parliament or mazé ehón bill abar cúru goijjé dé hoilé, Iran parliament or mazé ehón abar ki cúru goijjé hoilé, illa ki NPT zibá group asé, íbattú neeli zaibolla buli re. NPT group íbattú neeli zaile mottor Iran or torfóttu honó ekkán jinis nuclear babote ze ham goríbo gorók Irane. Ar NPT hoi zibá group asé, íbaré zana foribó Iran or torfóttu kiyólla hoilé NPT group ottu neeli zaile mottor. Ei Iran or parliament or mazé abar ehón vote cúru goijjé hoiré hoór NPT group íbattú neeli zaibolla buli re. Kiyólla hoilé Irane hoódde añára to NPT group íbar mazé sign gorí ore, íbar mazé agreement gorí táki ore, buijjó né bái, honó dorhar nái. Kiyólla hoilé añára hár ekkán jankari fura duniyar muúntu rakí baade yó nuclear babote, yar fore yó añárar decór uore hamla óiye dé óile endilla NPT group ot tákanor honó zorurot nái. En hoiyóre neeli zaibolla buli ore nizor decór parliament or mazé vote gorér, illa vote or mazé bec parliament or member ókkol, MP ókkol zodi faisala goré dé óile neeli zaibolla, étun mazé Irane hontú neeli zaibo, NPT zibá group asé, íbattú neeli zaibo, étun mazé fura duniyai ar honikka Iran nuclear babote honó jankari lok no faibo. Toi ben házgiri onorare añí onorare Afganistan or babote ziyán hóbor asé, onorare házgiri onorare Afganistan or babote onorare hóbor hoi de asé. Onora video mazé zibá dekór, ei video mazé Iran or torfóttu Afganistan or mazé 100 ton foijjonto modot di fare, ben hoton 100 ton Afganistan or maincólla. Afganistan or mazé beca beci luksan óiye, ben report mutabek illa 3000 foijjonto manúic búsal ibar mazé manúic mara giyé, hoiré 3000 or uore manúic mara giyé hoiré report amar lok fagiyé. Toi ze hók kintu ben Afganistan or mazé Irane 100 ton foijjonto modot ókkol di fare, ailla bar onno onno dec ókkol yó Iran olla buli Iran or endilla Iran or dhoilla gorí modot ókkol beca beci Afganistan ot di farer. Kiyólla hoilé Afganistan or zibá sorkar asé, íba etobor endilla tiañ foicá loi beci mozbut no. Kiyólla sorkar bonile deri no de, enolla buli tolla fura duniyai modot gorí. Hás gorí onora video dekó di bolle Iran or Red Cross zibá asé, santara íbar torfóttu loi zaiyóre diyé de hodún 100 ton modot. Toi ben añí onorare yá ziyán hoiyum hóbor, yían óilde Russia Ukraine or hóbor. Toi ben házir Russia torfóttu Ukraine or beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér, agottún baró beca beci dhoóñr dhoóñr direct rajdhani mazé hamla ókkol gorér Russia torfóttu Ukraine. Toi ben zeén ók Russia hamla gorér, kintu Russia ttún ehón dhor óiye de hondilla hoilé zibá NATO r force ókkol asé, NATO hoilé Europe dec ókkol ar America, Turkey dú asé NATO group íbar mazé. Ei NATO ye, NATO hoilé fura Europe dec loiyóre, beci Europe dec ókkol ar Turkey, America asé ei NATO r mazé. Ei NATO zibá group asé, íbaye zodi illa Ukraine ore modot goré dé óile Russia r helaf, mane Russia r uore hamla goríbolla zodi NATO r ze honó ekkán dece zodi modot goré dé óile fura duniyair mazé World War 3 cúru óibo, mane World War 3 hoilé buzí no faren, fura duniyair mazé lorai jong cúru ói zaibo. Mane NATO ye zodi Ukraine ore modot goré dé óile Russia r uore hamla goríbolla buli fura duniyair uore jong ki ói zaibo, jong ói zaibo fura duniyair mazé, mane World War 3 cúru ói zaibo, en hoiyóre Donald, illa Putin or torfóttu illa NATO re dhomki diyé. Hare bái, NATO re dhomki diyé, kiyólla hoilé Russia ye zin hamla gorér, buzón bái, endilla hamla gorér, endilla hamla to gorér de gorér, Ukraine o zodi hamla goríbolla buli re oinno dece, NATO r dec ókkole modot goré dé óile, mane Europe dec ókkol, America ókkol illa NATO ye modot goré dé óile fura duniyair mazé jong ói zaibo. Ói en hoiyóre bái, illa Putin or torfóttu fura duniyaire hás gorí ore NATO re, NATO r dec ókkol zin asé, ine modot no goré fán dhomki diyé. Tobe ekkán hóbor fora giyé beci sobse dhoóñr hóbor bái, hás gorí bái Turkir torfóttu hoiyé de hotá hísabe añáttu report or mazé fisá aigiyé de bái, kiyal nai. Tobe Turkir torfóttu hoiyé de bái, zodi Folostinolla buli ore, Folostinolla buli Israel or helaf ful jong or mazé lama fore dé óile yó jong cúru gorí dim. Folostinolla buli jong cúru gorá fore dé óile yó, ze honó thaim or mazé cúru gorí di felaiyum en gorí bái. Illa Turkir torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé bái Israel ore bái. Kintu hás gorí bái dhomki diba de añí report gán lok faiba de añí thaijjí de, Turkir zibá president asé, Recep Tayyip Erdogan, onora dekóra, ete gúmottu uçí hoiyé buli thaijjí, kiyólla Turkir torfóttu endilla hotá nilibó de añáttu dilor mazé nai dibo. Ei hísabe gúmottu uçí adá gúmor mazé naki onno hoi felaiyé hone hobo. Ar zeén ók kintu añí report onorar muúntu aní deháir, report or mazé leká fura saf asé. Ki hoiyé de? Folostinor helaf, Folostinor support olla buli ore Israel or helaf ful jong cúru gorá foillé yó, jong start cúru gorí dim en hoiyóre bái Turkir torfóttu. Hás gorí bái Turkir illa hátiyar ókkol zin Siriyar mazé asé, illa hátiyar ókkolor uore Israel or torfóttu hamla goron zore Turkir hátiyar hodin Israel e dóngco gorí félaibo Siriyar mazé. Yá bade boyan yián diyé de. Illa nizore basaibolla hamla goille goribo de, Folostinore basaibolla no. Folostinore basaibolla hamla gora foitto bole aijja lak Gazar manúic, Folostinor manúic ókkol mori giyé de, yá hamla goitto. Illa itará yián, Turki ziyán hoiyé yián bekar hotá, yián honóttu goribo de no bái. Nizor decor uore illa nizor luksanor de tolla tura tura mate de, ar nizor luksan no óito de Folostinor uore zilla solilla solito buli yá matito de no. Tobe házir aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora buzi faijjó buli acá gorí bái. Aijja añí hoiyóre kuac faiyé. Bout hóbor ókkol hoiyé, fottí endilla gorí incállah banaibolla buli kucíc goijjum. Hár ekkán zagattú loiyóre. Tobe hás gorí Pakistan ar endilla India, Pakistanot, ar Cainar mazé, Afganistanor mazé ehón beci hálot hóraf bái, zore beca beci zor. Zoror zoriya hás gorí Afganistanor mazé bái tuáñra, busaror zoriya beca beci manúic ókkol mara giyé, ar Pakistanor mazé zoror zoriya beca beci manúic ókkol de aró zor ókkol dibar mouka ói boi táikke, ar endilla Indiyar, endilla Punjabor mazé beca beci zor ókkol bái, beca beci hálot hóraf óiye. Te bái,